Praise the Lord. Hallelujah. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo ọrre o. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo ẹre a ye na. Ẹdo hia fẹfẹfẹ, wa vẹ ẹre o. Wa vẹ ẹre o, na do gu Osa. Ọghe na ughan nọ o. Ẹre na ọre ekpọnmwẹ. Ẹvbo ebo ne ima ye, uzọla na, ọ uzọla ekpọnmwẹ. Akhuẹ, nẹdẹ Thursday, ẹre a rhie ọba rhie ye otọ, ne agbọn hia ya rhie ekpọnmwẹ gie Osa. Rhunmwuda ọnii, ima na vbe ho ne ima ru ẹre na vbe okun na. Iwinna ne ima winna vbe okun na uzọla uzọla, ẹre na ma rhie ye otọ ne a ya ta ẹmwẹ ekpọnmwẹ, a ya rhie ekpọnmwẹ ne Osanobua. Ekpọnmwẹ kevbe urhomwẹ hia, ọ ghi Jesu, Ọba ne ọ wọ ọmwa ẹse. Wa gia na erhunmwu ne ọ yan emwa Osanobua, vbe eni Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Wẹ ẹse ne a rhie ima kpaegbe owiẹ na, emwiokaro ne ima khian ru ọre ne ima kpọnmwẹ ruẹn. Rhunmwuda wẹ ọ ya agbọn kevbe ẹrinmwi, emwi hia fẹfẹẹfẹ ne ọ rrọọ. A i sẹtin ta ẹmwẹ ruẹn, a i sẹtin va sa ruẹ. Vbene u ya ya agbọn kevbe iwinwin izin ne ọ rre uwẹ ẹre, ọ dinmwi gbe. Sokpan emwi ọkpa na wẹ ne ima ru ọrọre ne ima kpọnmwẹ ruẹn, ma rho ruẹ ye hia fẹfẹfẹ. U ru ẹse, u ru ẹse, u ru ẹse, Osanobua. U ru ẹse ye ẹdagbọn ọghe ima hia fẹfẹfẹ. U ru ẹse ye emwi ne u yi ye agbọn hia fẹfẹfẹ. U ru ẹse, ẹdẹkẹdẹ ne ọ ma he mwẹ ọfumwẹ, u ru ẹse. Wẹ a khian rho, wẹ a khian kpọnmwẹ, wẹ a khian gọngie ẹre, ẹghẹkẹghẹ hia sẹ ọfumwẹ agbọn. Wẹ sẹ ẹdẹ ne ọ gbe ne ima, ma vbe tie ẹghẹ ruẹn, ma na erhunmwu ghe ruẹ, vbe a wo Osa ne erha mwa, vbe orhiọn ne ọ wanrẹn ma wo, ke ẹrinmwi rre. Ga mwẹ wẹ ne a ma wo ne ọ ru, ma ruẹ vbe orhiọn kevbe ẹmwata. U ye kpọnmwẹ ọghe ẹdẹdẹmwẹdẹ. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Ẹdo hia wa gbe isẹ yọ o, isẹ. Avbe etẹn mwa ne ọ ghi rre, wa bo khian. Ọ rre evba ghẹ Rita, vbe ọ ka vbe rre vbe nẹ dia, vbe ọ vbe ka wa rre vbe nẹ dia. Ẹhẹn, Prince Faith, ko yọ, ọ bo khian o, ọ bo ta vbe odọ. Yọ nọ. Ọ gia ghi iruẹmwi ne a ru ẹre na. Iruẹmwi ọghe ẹdẹnẹ, iruẹmwi ọghe ẹdẹnẹ, rre ebe Psalm, uhunmwu ihiọn yan 2, uviẹn 1. Ebe Psalm, uhunmwu ihiọn yan 2, uviẹn 1. Ọ gia tie ebe ne ọ huanrẹn rre. Psalm 67. The lesson of today is taken from Psalm 67. Just take verses 5 and 6, and maybe 7 also. Let the people praise thee, O God. Let all the people praise thee. Then shall the earth yield her increase, and God, even our own God, shall bless us. God shall bless us, and all the ends of the earth shall fear him. Amen. Ebe Psalm uhunmwu ihiọn yan 2. A tie uviẹn 6, 1, a sẹ 7. Ebe ne ọ huanrẹn. Wẹ gie avbe oya vẹ rho Osa. Wa gie agbọn hia vẹ rho Osa. Uwu otagbọn hia vẹ, ọ gha vbe rhie ere ne ọ rre uwu egbe ma. Uwu evba, ẹre Osanobua, Osanobua ghi ma mwa, ọ na fiangbe ima. Osanobua ghi ma mwa, ọ gha fiangbe ima. Uwu otagbọn hia vẹ ne ọ kẹre, ọ ghi ra ọyunnuan ne iran. Ee! Wa ya wẹ isẹ, isẹ. Osanobua gha fiangbe ima. Uwu otagbọn hia vẹ ne ọ lẹga mwa, ọ gha ra ọyunnuan ne iran. Isẹ, isẹ, isẹ. Osanobua gha mu ẹsẹ ne ima o. Isẹ. Heo! Ọna iruẹmwi ne ọghe avan na. Iwasu. Iwasu ọghe ẹdẹnẹ. Iwasu ọghe ẹdẹnẹ. Osanobua ọ rhie afiangbe ne ọmwa. Hii. Osanobua ọ rhie afiangbe ne ọmwa. Ẹmwata. The scripture that we read is like a summary of all the biblical passages that tell us To praise God, to worship God, and to be thankful unto God. November is the month of thanksgiving. Thanksgiving has started in other parts of the world in August, September, October, and November, culminating in November. In the United States of America, November is month of thanksgiving. Specifically, the last Thursday of November, which is tomorrow, is set aside as a day of thanksgiving. The people of this nation recognize the handiwork of God in creation and the blessings of God that have followed the people who established this country. And they set a day aside to thank God for his benevolence. And we thank God for this tradition, that the whole world may know that we are a Christian country and that we recognize the hand of God in our development, in our blessings. Whether it be blessings in the home or blessings abroad, we are grateful to God. Thank you, government, for making sure this is observed. And we thank God for the people who utilize it to get together with their families, to get together, get back with their roots, and to offer thanks to God. They cook, they eat, they dance, they praise God. It is more than worth doing. Yes. The Bible says the earth yields her increase. And from that increase, God blesses us. The earth, this earth that we stand on, it yields its increase. Anything you give to this earth, anything you put together on this earth, they give their increase. When we're talking about farming, that is one aspect. But besides farming, there are other aspects. Farming. Every year we plant. We plant our corn, our maize, our melon, our cucumber, our okra, our peppers. Yes. Yes. After 1, 2, 3 months, they come up with fruits, foliage, and we have harvest from what we have planted. That food may be given to the eater. Here, we go to the market. When we go to the market, the most important thing we get from the market is food. Corn, maize, vegetables, grains, fruits. These come out of the blessings of God upon our earth. Can you imagine a world without fruits? Can you imagine a world without grains? Or without grains? Or without tubers of yams? This is God's doing. God planned the earth. And he made it so that when we plant into the earth, whether it be corn or maize or cassava or yams, they germinate and they grow. God waters the earth. Yes. And they get ready to nourish the plants, and the plants grow, and they multiply, and we have rich harvests. This is God's doing. But beside the plants that we plant on the soil, there are other aspects of growth going on in the universe. Hey! The rain that cometh upon the earth is only one of the very many aspects of life, of increase that are going on in the universe. On the earth, we have human beings. Oh! We have human beings. And human beings, they procreate. We have children. We have babies. We don't even think at all. We don't even give thought to it at all. That when we have babies, these are blessings of God. When we make babies, they come from God. And then you quickly ask me, ah, Bishop, when we make babies, that come from God. Hey, be careful. Hey, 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 be careful. The mechanism of the bodies of human beings, the working, the operations of the bodies of human beings, men and women, they were designed at the beginning to be fruitful. You and I cannot fathom how God put in place the metabolism, the working of the bodies, of the flesh that bring about babies. Huh? Even while we sleep, when we have worked in there and we go to bed in sleep, there are mechanisms that are working in our bodies. Everybody. Changing the cells from one part to another to create energy. That when we wake up in the morning, they change again. The process of creating energy from our bodies, from the nutrients, from the heat, from the water, from all that we have absorbed into our body during the day. God put them into a process of mechanism, a process of changing, a process of yielding into better nutrients, better ingredients to enable our bodies function. Oh, every day we wake up, we are ignorant human beings because things happen to us in night while we are asleep. God's business is going on in our bodies. When it comes to reproduction, what God had put in place in the divine laboratories that are going on in our bodies, in a man's scrotum, inside the man's scrotum and testes, inside the woman's uterus, whoo, and ovaries, we cannot name them or even attempt to say them here. But I tell you the truth, those things are always in operation. Those things are always working. Woo! Woo! Babies don't come from the air. They come as a result of what God had planted in man and woman. And those things are regulated, strictly regulated by divine will. What happens in the ovaries, in the manufacture of ova, and in their coming down through the fallopian tubes to come back down to the uterus and to combine with the sperms. God has put them in proper places. And God waters them. Oh, yes, sir. God waters them. The ovary, the mechanism of the ovary, God waters it. He makes it go round every month. Yes. And when the ova come down to the uterus, whew, before they get there, God has watered the land, the fallopian tubes. Before they get there, God has watered the uterus, the lining of the uterus, with special hormones, different kinds of hormones, awaiting a possible pregnancy. And when that coition happens, that moment, God supplies the power, the energy, He supplies the nutrients for the fetus to begin to grow. God waters the uterus. Hey! It's not only the land in my father's farm that God waters. God waters the uterus. As a matter of fact, as a matter of fact, every 30 days, every month, the body of a woman changes four times. Four times. And it is God who supplies the hormones that enable the changes to take place and for the betterment and for the goodness of the woman. These four changes, it is God, what God does. Not to destroy the woman, but to bless her. When you see a woman, you respect her because she's like a laboratory of God. What goes on in her every month is what your mouth cannot express. Oh! Yes! God waters the land on which we plant our corn, our maize, and okra, and melon, and so forth. God waters the land in which babies are made in the scrotum, in the testes. God waters the land, the uterus, the fallopian tube, the ovaries in which babies are prepared for, that they might be born. And the timetable of God is divine. Even though we can research on it and understand it, but we do not know the power behind it. When a baby grows for 8 months, 9 months, he comes down. There's a delivery, and we clap our hands. The gynecologist raises the baby up, and the mother, the father, whoever, they're grateful to God. And then they come out quickly from the theater, and they come to announce to the father, the man, and the family who have been waiting in the chair, in the waiting area, and say, "Yeah, yes, you have a baby. It's a boy." And then everybody laughs and claps. It is God who yields the increase. It's not funny. It's not joke. It's a divine act. This is what we praise God for and thank God for. In a year, our life should be full of thanksgiving, because the mechanism, what is going on in the human body does not stop anytime. It's not only a one-time thing in a year. As a matter of fact, it's every 24 hours, this cycle continue in human beings. Our lives should be full of thanksgiving. Thanksgiving is the least thing we can contribute to the goodness of creation. Oh! Thanksgiving. I call on you, my brethren, to be thankful unto God. Not one day, but all the days of your life. Ekpọnmwẹ. Ọkpọnmwẹ ẹse, ọ wẹ dan wẹ ọ vbe he. Wẹ kpọnmwẹ Osa. Osanobua rhie ekpọnmwẹ, ọ rhie afiangbe ne ọmwa. A gha kpọnmwẹ Ọba. Ukpukpo, a ya kpọnmwẹ Osa, rhunmwuda vbo, emwi ne ọ ru ne ọmwa, ẹmwẹ ọfumwẹ. Wẹ rhie ekpọnmwẹ ne Nọyaẹnmwa, rhunmwuda ọ wẹ ima ẹse, itohan rẹn itẹbitẹ. Rhunmwuda ọ wẹ ima ẹse o, ekpọnmwẹ o, itẹbitẹ. Wa rhie ekpọnmwẹ ne Nọyaẹnmwa, rhunmwuda ọ wẹ ima ẹse o, ekpọnmwẹ o, itẹbitẹ. Rhunmwuda ọ wẹ ima ẹse, itohan rẹn o, itẹbitẹ. Rhunmwuda ọ wẹ ima ẹse o, itohan rẹn o, itẹbitẹ. Rhunmwuda ọ wẹ ima ẹse, itohan rẹn itẹbitẹ. Ekpọnmwẹ ne a rhie ne Osanobua, ọnii ọre emwi ne kherhe na gha ne emwa na agbọn, iran ru uhunmwu otagbọn na. Emwi ne ọ khian uhunmwu otagbọn na, a sẹtin ta. Ifuanro ọkpọkpa ne ọ rhirhi gberra, ẹdẹkẹdẹ ne ọ rhirhi gberra, a sẹtin na tọ ẹre. Emwi ọ vbe rrọọ ne uwa rẹn ọ gberra ne ọ khuọnmwi Osa. Ma gbogbo ma ke emwi oko, a fi, a gbọe, a yerẹn, a do kọka kogi, a do kẹ hiẹn, Ke ekhue kevbe ya fẹ. A do gbe igue iran yọ, guaka yọ. Ẹ i dẹdẹ kpẹ eso ke eva ke a, eya wa suẹn amọ. Ikhia vbe ọ wẹ fuẹn. Ehiẹn wẹ fuẹn. Emwikemwi ya fẹ, ọ ya rre oke ehan, oke nọ, oke ehan, oke sẹ, eyan rrọọ, eya wa biẹ, ọ ye gẹdẹgbẹ, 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 gẹdẹgbẹ. Ọ rre uki hin, I gha wa biẹ, ọ ye gẹdẹgbẹ, gẹdẹgbẹ. A gha wu ehia ladian uwu otọ, ọyunnuan nua nọ. Ekherhe ne uwẹ rhie ye uwu otọ do khian gẹdẹgbẹ. Rhunmwuda vbo, wẹ ọ rhie ye otọ, Osanobua na rhie afiangbe yọ. Ọ na rhie afiangbe yọ, ọ na rhie amẹ yọ, ọ na rhie ọvẹn yọ, ọ na rhie ẹhoho yọ. Ẹhẹn. Ẹghẹ ne uwẹ na gha miẹn vbe owa, ehia na gha zọ, ehia na gha zọ. Okiekie i rre ehia na do mọ, ọ do bun sẹ ne uwẹ rhie ye uwu otọ, igba ori, ukhukhu, ukhukhu ọgban. Sokpan koko emwi ne I ya fẹ, sokpan gba mẹ yọ, uwẹ ẹtin Osanobua. Osanobua na rhie evbu rre vbe uwu uyinmwẹ, ọ ye emwiokọ wan, ke ẹhoho, kevbe ovẹn, kevbe amẹ ne ọ furre. Ọhẹ ne ọ maa, ne ọ lẹga mwa, ẹ i vbiẹ ya kere. Wẹ kpọnmwẹ ne ọ yan vbe Osanobua, wẹ kpọnmwẹ ne ọ yan vbe Osanobua, rhunmwuda itohan ọghẹe. Ẹtin ruẹn u ya gbogbo, u ya ẹtin ruẹn fi egbe ẹkhuẹn ẹmwata nii. Ina ẹtin ni Osanobua vbe rhie nuẹn, wẹ mwẹ ẹtin obọ ruẹ. Ẹtin ni wẹ ya winna ni, ọ te do a ye vbene ọ ye, do a miẹn ya winna, wẹ rẹn vbene a la sẹ evba, ya khantọ ẹre ma wẹ ma. Ẹtin ne uwẹ ya winna ni, ẹtin luma luma ne uwẹ ya fi ni, ya gua ni, ya fi ema, ẹtin ni, wẹ kere ọ kede. Iwinna ne Osanobua ye iwinna uwu egbe uwẹ, ọ kpọlọ gbe. Ugbo kevbe ogo ne ima gbe ni, Osanobua ọ tobọ ẹre wa rhie afiangbe yọ ke ẹrinmwi rre, ke amẹ, ke uvẹn, ke ẹhoho. Ọ do ya zọ, ma gha vbiẹ vbe owa ya gha zọ. Wẹ isugbo ẹdẹ a gbe, ọ vbe ma sẹ vbene ọ gha ye nodẹ. Wa rhie ikpẹdẹ ne isẹn yọ ke a rrie ugbo, wẹ isugbo do gha, emwi ya wa wan nẹ, i ọka wa wan nẹ, i ogi wa wan nẹ, i ẹmwata. Erriọ nọ, ukpọn Osa ye iwinna ne ọ winna. Osa yan dẹ. Uki ne ọ gie owẹ vbe ukpo, a ya kpọnmwẹ Osa. Do ma ye esọsi dẹ gha khian ukpo na, a khian, u ya kpọnmwẹ Osa. Rhunmwuda ayọn mu yan ẹdẹ, ayọn yan emwi hia fẹfẹfẹ. A gha vbe sẹ ugbo ra, ema ne ema na agbọn, emwi ma ya winna vbe ẹtin, ma ya winna vbe ẹdẹ a gbe. Vbe owiẹ, ke owiẹ ya sẹ otọ, ma gha re, ma gha da. A gha rrie ọka, a gha rrie iyan, a gha wọn igari, a gha rrie ẹba, a gha rrie ema, ẹhẹn, a gha rrie emiowo, ẹdẹ nọ, ẹhẹn, a gha wan imo, ẹhẹn, a rrie uho, ẹhẹn, ehia rrie uwu ẹko, uwu ẹko ne ọ rrie ni, Osanobua khuan khẹ ehia nẹ. Vbene a do ya sẹ koko hẹ, ke amẹ, ke ẹhiẹn, ke ofiugbọn, ke emiowo, ke ema kevbe ẹba. Vbene ọ do ya sẹ koko hẹ, iyi, a do miẹn wẹ ẹtin do ladian vbọ, ẹtin. Wẹ gha vbiẹ vbe asọn, eni hia wa winna uwu egbe uwẹ kevbe uwu egbe imẹ. Ma gha vbiẹ vbe asọn, ẹdẹghẹ igbe, ma kpa gbe, udu gha hu ima. Erriọ nọ, udu gha hu ọmwa. Wẹ wa mu ọpia, ọ wa khọn ne uwa ya guọghọ emwi hia. Rhunmwuda ẹtin vbe la wẹ wu nẹ ne asọn. Vbene ẹtin ya la wẹ wu nẹ ne asọn, Osanobua ruẹ. Ọ na do sa amẹ ba ofiugbọn. Ọ na do rhie ẹre ba omiẹnmiẹn ne ọ ra la imo. Ọ na do rhie ẹre ba ẹhiẹn ne ọ to. Ọ na do rhie ẹre ba iyan kevbe igari, kevbe ibafọ, ehia ne ọ kuẹ kugbe. Ọ na do, ọ do ma rẹn, ọ ma rẹn nuẹn, ọ na do gha rhie ẹtin ne uwẹ. Wẹ na guẹ kpaegbe vbe owiẹ, utan gege mu. Umuegbe ne uwa ya guọghọ erhan guọghọ erha ne u rhirhi dekun. Gelegele, emwikemwi ne u dekun ẹdẹrriọ, oghe nọ, u biẹ ẹgọ. Erhan ne ọ tan gbe otọ, ẹrinmwi ne ọ gbẹn ugbẹn ya. Ya sẹ gbe odin, ọ miẹn emwa ne ọ gbe odin wa vbe. Rhunmwuda ẹtin ne Osanobua rhie ye uwu ugboloko, Osanobua rhie ye uwu ifun, Osanobua rhie ye uwu inian, Osanobua rhie ye uwu esagiẹn, Osanobua rhie ye uwu amẹ ne ọ rre egbe. Osanobua wẹ, iwinna ne ọ khian vbe uwa tan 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 tan, u sẹtin na tọ ẹre. Ọ ma fo. Vbene ima gbogbo ma ghi rhie emwiokọ ne ọ rrọọ, ẹ i re ima vbe biẹlẹ. Ma ne emwa na gba, ẹ i re ima vbe biẹlẹ. Irudo dia ghe ma vbe ọvbokhan ima hanmwa. Irudo dia ghe ọ vbe biẹ. Ọ vbe rhie ọmọ ba ọmọ ne ima ka mwẹ. Ugbẹn so ehan, ọ rhie ba ugbẹn so ihiọn, ọ rhie ba ugbẹn so ẹhẹn, ugbẹn so igbe. A miẹn ikhuo eso ne wa biẹ iwe eva. Eo! Eo! Vbene Osanobua ye, vbe ọ i ya sunu hẹ? Vbene amẹ rrọọ ye ugbo, ovẹn ọdunmwu ye ugbo, ẹho la ye ugbo, erriọ iwẹ egbe ma na, vbene Osanobua ye, vbene ọ ma na, erriọ vbe ye ẹdẹ gbegbe, okioki. Ghe ẹmwata. Erriọ vbe ye okioki, erriọ vbe ye ẹdẹ gbegbe. Ẹdẹ gbegbe ne ọ rhirhi gbe ne ọ sẹ ra, iwinna ne Osanobua winna vbene ọ ya kuẹn, ọ ya kuẹn ivie kuẹ ọghe okpia, ọ ya kuẹn ivie kuẹ ivbi ọghe okpia. Iwinna ne ọ khian vba, ọ wa vbe khian vba, ne uwẹ dẹghe. Ọ re te u tulẹ khian o, ọ re te u vbiẹ o, ọ re te u rhie evbare o, ọ re te u fi imọto o, iwinna ni wa vbe khian vbe uwu ivie kuẹ, ivie kuẹ ọghe okpia, Osanobua wa vbe mwamwa. Iwinna ne ọ khian vba, amẹ rrọọ, esagiẹn rrọọ, ifun rrọọ. Iya. Ẹtọn gberra vbene Osanobua wẹ ne ọ tọn sẹ. Ẹ vbe tutu gberra, ẹ vbe mwẹ ugha gberra vbene Osanobua mwamwa yi. Ọ gha baku ẹgba. Ẹdo! Ne uwa da ehọ. Emwi ne ọ khian vbe uwu ivbi, ivbi ọghe okpia, ivbi ekuẹ ọghe okpia, vbene Osanobua mwamwa yi. Ka mẹ, ku mwẹ, ke ofigbọn, ke ẹvbi, ke ifun. Ke ẹhiẹn, ke owowo, ke tutu. Vbene Osanobua mwamwa yi, eni iran ghe ba egbe vbe uwu ivie ekuẹ ọghe okpia. Ima gha vbiẹ, ima gha khian, ima gha winna, wẹ emwikemwi. Iran, eni wa vbe winna vbe uwu evba, vbe uwu evba, ẹdẹ gbegbe, ẹdẹ gbe sẹ ẹdẹ ra, ọ wa vbe winna vbe uwu evba. Emwi ne ọ khian ọmọ, emwi ne ọ khian ọmọ, ikolo, ne ọ ye vbe ikolo, ne ọ ye vbe kpelekpele ne ọ khian ọmọ. Osanobua ne ọ wo yọ ne ọ mwamwa emwi na na, ọ do ladian vbe uwu evba. Ẹ, ọ ke deghẹ kpelekpele ni. Vbene Osanobua ya mwamwa evba ni nọ. Evba ni, owowo ne ọ rrọọ, ọ gha tọn sẹ vbene ọ khẹke ne ọ ye, emwi hia ọ khulo. Evba ni, ọfurre ne ọ rrọọ, oguozizi ne ọ rrọọ, ọ gha furre sẹ vbene ọ khẹke ne ọ ye, emwi khulo. Ii, Osanobua. Ẹmwata ẹre ọ wa nọ. Ilovbiẹ ghẹ gha khọn okpia, ọ bu ọvbokhan rẹn, bu ọvbokhan rẹn, ohan mwẹ ọghe ilovbiẹ ọ gha gbe okpia, vbene Osanobua wa mwamwa nọ, vbene ohan mwẹ amẹ gbe ọmwa, vbene ohan mwẹ evbare gbe ọmwa, erriọ ohan mwẹ ọghe ilovbiẹ vbe gbe okpia. Erriọ ohan mwẹ ọghe ilovbiẹ vbe gbe okpia. Uhe ni te ọ khian ruẹ, ọ ma ruẹ aro gban nọ. Sokpan irẹn wa miẹn uhe ni ru, ọ wa miẹn aviẹn ni guọguọ. Uhe guọguọ nẹ, udu irẹn ye kẹn. Ọghe okpia. Iwinna ne Osanobua winna ẹre nọ. Ma gha winna, ma gha winna vbe esi iwinna. Ma gha gbe ugbo vbe uwu ogo. Ma gha rhulẹ vbe uwu esuku. Eke ma rhirhi gha ye, emwi ne imẹ ta na, ọ wa khian vbe uwu ivie kuẹ ọghe okpia. Iwinna ni ọghe Osanobua ni, ọ wa khian vbe uwu evba, ẹ mudia. Uhe ne uwa ya ru ogiasọn rẹ, emwi ne uwa ya ruẹ, Osanobua ọ kuẹn ye otọ ne uwẹ ne okpia nẹ. Ẹghẹ ne uwẹ ya rhurhẹ ye odọ, ya rhurhẹ, a tuẹ ye uwu uhe ni, Osanobua ọre ọmwa ne ọ ye vberriọ. Ọ ma rẹn vbene amẹ ya la okhuo rre, ọ ma rẹn vbene amẹ ya la owa eviẹn ebo, ọ ma rẹn vbene amẹ ya la owa ni mo. Iwinna Osa ẹre nọ. Egbe okhuo ne ọ rrọọ, a sẹtin tae. Emwi ne Osanobua ru ukiuki, ukiuki, ukiuki wa nọ. Igba nẹ ẹ i egbe okhuo wa fi werriẹ, igba nẹ ẹ i egbe okhuo fi werriẹ. Wẹ miẹn okhuo yin obọ ne Osanobua. Ẹ wa kha, u ma rẹn emwi rhọkpa, ọ rẹn nian vbene uwa ta na. U na miẹn okhuo vbene okhuo ye, ọvbokhan uwẹ, iyi vbuẹ, u yin obọ ne Osanobua. Rhunmwuda emwi ne ọ khian vbe egbe okhuo ukiuki, igba nẹ egbe fi werriẹ. Igba nẹ, ọ te ya tọ, ọ te ya kpẹ. Ẹ! Vbe ọ ghi fi werriẹ, ẹhẹn? Evbare ne okhuo re, Osanobua rhie ẹre, ọ la wẹ ikun, ikun, laboratory, ikun, ọ rhie ẹre la wẹ ikun, ne ọ ya filẹ, filẹ werriẹ. Igba nẹ vbe uki, ọsegbe ọsegbe igba nẹ ni, ọsegbe ọsegbe igba nẹ ni, ọsegbe ọsegbe igba nẹ ni. Evbare ne ọ re, ọre ima na ba nọ, amẹ ne ọ wọn, animo ne ọ wọn, umwẹ ne ọ la egbe ne ọ ya le evbare, ufigbọn ne ọ ya le evbare, Osanobua mwẹ vbene ọ ya si ẹkoko ẹre, ọ ya fiangbe okhuo ni. Egbe ne Osanobua yi, inian ne ọ rrọọ, amẹ ne ọ rrọọ, ifun ne ọ rrọọ, ugboloko ne ọ rrọọ ne ima dẹghe, eni ọre ne kherhe vbe egbe na ne u miẹn na. Egbe na ne u miẹn na, wẹ gha sẹ egbe okhuo, iwinna ne ọ wa khian vbe egbe ẹre, ne ebo tie ẹre hormones. Hormones, ima ne emwa na gbẹn ya ro dẹghe. Ne Osanobua wa mwamwa ukiuki nọ, a na miẹn okhuo, ọ wẹ irẹn dia, irẹn dia, irẹn mobọ mwẹ. Vbene ọ do ya ladian ukiuki, a sẹtin na toto ẹre. Emwi ne Osanobua wa si koko, si koko, si koko. De ọ ma hanmwa, eni wa vbe rhia uki ni, ọ wa vbe la kua. Esagiẹn ne ọ rrọọ ma dẹghe. Emwi ne ọ rre uwu esagiẹn ni ọ bun gbe. Egbe okhuo ni, ẹ i re emwi ne hia ke ladian. Ola, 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 ola ne Osanobua mwamwa ye uwu egbe ne ebo tie ẹre glands. Ola ni ọ wa la, ọmwẹ amẹ ne da dọghe la, ughughan nọ. Ne ebo tie ẹre hormones. Ne uwa ladian uwu egbe. Vbene ẹghẹ ma na fian ye udin, udin na bọ odin, wẹ fian yọ, te u rẹn vbene ọ ya rọnrọn ladian hẹ, ọ ladian, do dẹghe, ikpia ya wa dẹghe emwi ne I ta na. Ẹhẹn. Ikhuo ne ọ ma vbe rẹn vbene a fian ye udin hẹ, u vbe rẹn vbene a sua aba hẹ. A wa sua aba, ne u dẹghe na, amẹ ni a ma aba nẹ, ọ ke do a rọnrọn ladian, ladian, ọ do wa lẹ. Erriọ avbe ola rre uwu egbe okhuo, ughughan nọ wẹ ọkpa eva eha ẹnẹ. Eke ne iran do gha la ye, eke ne iran do gha si koko ye, Osanobua mwamwa hia. Deghẹ ọ ma khian ọmọ, ọ ma hanmwa, uki gha gba, ola ni hia wa vbe la kua, ọnii okhuo mu obọ mwẹ. Ọ vbe la kua. Osanobua wẹ emwi ne irẹn ru, wa rhie ẹre wa, ọgbẹn so wa la kua, ọ ma, ọ werriegbe miẹn ọvbehe, ẹo. Okhuo ni ọ wa vbe khuẹ nẹ, emwi ni ọ vbe hia wa dogbe wa vbe suẹn vbene a ka ta ban, ọ wa vbe dogbe suẹn winna uwu egbe. Winna uwu egbe. Ọ gua ghe emikpẹ ne ọ rre uwu egbe okhuo ne ọ do gha khian ọmọ, Eke ne ekẹn la ladian, ukiuki wa vbe nọ. Ọ mwẹ vbene emwi ne ọ rre vbene Osanobua ya ye, vbene evba ni vbe do ya rẹn ladian hẹ, ọ na, ọ do rẹn ekẹn, ekẹn do ladian vbe uwu emwi na, amẹ, ifun, ẹhian, ofiugbọn, ke emwi ne ọ rre evba, Osanobua ya ye ya. Iran ghẹ zẹ sikoko, sikoko, iran zẹ, vbene I tama, iran zẹ ukiuki nọ, ukiuki nọ, uwu ẹre na te ovre, ovre. Iran ghẹ vbe zẹ, iran ghẹ vbe zẹ lọ, lọ, lọ. Iran zẹ rrọọ, rrọọ, Osanobua rrọọ o, o zẹ rrọọ, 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 rrọọ. Ekẹn do ladian, ekẹn. Wa ma emwi na tie ekẹn. Ekẹn, ekọnkọkọ, ọ vbe ye ekọnkọkọ. Erriọ okhuo vbe mwẹ ekẹn ne ọ ladian vbe uwu ako, ọghe ako ọmọ. Ẹ ne ọ rre uwu ẹko ekha na o, ne ọ rre uwu efẹn, uwu efẹn ye, uwu efẹn okhuo ye. Ọ do ladian, ekẹn ni do ladian. Bẹghe ne Osa khare, vbene Osa ya mwamwa ẹn. Ọ ladian do la uwu ola, uwu ola na tie fallopian tube, ọ do la tuorre, ọ do la tuorre do gha die ẹko ọmọ. Ẹ i re wẹ ẹko de fi, ẹ i wẹ ẹko ẹ okhuo na hanmwa ọmọ. Emwi na tie ako ọmọ, uterus. Ekẹn ni, iran do, ọ di uwu ako ọmọ ni, ọ do de iwe evba. Ako emi kpẹdẹ khaba ne ọ miẹn ekẹn ni eva nọ, ọkparobọ nọ, ọkparobọ nọ. Ọ do tuorre, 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 iran eva, ekẹn eva, ugbẹn sẹ ọ gha ọkpa, ugbẹn sẹ ọ gha eva. Iran do tuorre, ọ do, iran do gha rre uwu ako ọmọ. Iran gha khẹ eku ne ọ ke eviẹn eku okpia dee. Eku ne ọ ke eviẹn eku okpia dee ne ọ do tue yọ la uwu ekia, tue ye uwu ako ọmọ ni. Eku ni ekpelekpele rrọọ. Ako ọmọ, ekẹn ọghe ọmọ vbe ekpelekpele iran gha miẹn egbe, ọnii okhuo ni do wa hanmwa ọmọ. Vbene ọ ya miẹn egbe ne iran tọn ba mu egbe, evba ni Osanobua ya suẹn a rhie evbare yọ, rhie evbare yọ, rhie evbare yọ, ẹdẹgbegbe ọ rhie evbare yọ, ebe ne iran gha, iran na kpọlọ yọ, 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 ẹkpẹdẹ ọkpa, ẹkpẹdẹ eha, usẹn, uzọla ọkpa, uzọla eva, uzọla eha, uzọla enẹ, uki ọkpa, uki eha, uki enẹ, uki isẹn, uki ehan, uki ihiọn, uki ẹrẹn, uki ẹrẹn, uki ihinrẹn ghẹ gba, ọmọ ọ ghi tuorre. Iwinna ne Osanobua wa winna na kia rẹn ke iran gha dee, ma wẹ ima ma sẹ. Ya dẹghe. Bible wẹ, what agbọn, agbọn ghẹ miẹn emuan. Emwi ne Osanobua rhie ne ọ do muan, ọ wa agbọn do, agbọn do yin nuan. Vbene otọ yin muan ne ima na miẹn ọka mẹ yan a re, erriọ egbe okhuo, erriọ egbe ọghe okpia vbe muan, a na vbe do gha miẹn ọmọ. Uyọ Osanobua o. Emwi ne a wẹ ne ima ru ọre na kpọnmwẹ Osanobua, a ma wẹ ne a ya nọ Osanobua ọta. Ugbẹn so, emwi eso de fiọ, vbene I ta ban, iwinwin izin ni vbene ọ ya sunu, emwi ọkpa ghẹ do ba ogo vbọ, ẹ i de fiọ. De emwi ọkpa ma winna ẹse vbọ, ẹ i de fiọ. Rhunmwuda ọnii, ne a na miẹn wa winna ẹse, e ya de fiọ vbene Osanobua gualọ yi, ọ kẹkẹ ne a wa ru Osa, a wa kpọnmwẹ Osa ẹdẹgbegbe. Wa rhie ekpọnmwẹ ne Nọyaẹnmwa, rhunmwuda ọ ru ima ẹse o, I to han ẹn o, etẹbitẹ. Uki ne a ya rhie ekpọnmwẹ ne Osanobua ẹ i ra khin o, de ma ye esọsi dẹdẹmwẹdẹ. A khian ukpo na, a viọ iguẹ ye otọ, ukpọn Osanobua. Ye ọka kevbe ogie ne ọ rhie ne ima, ne ọ rhan mwẹ egbe evba. Ye ọmọ ne ọ rhie ne ima. Wa ya ne ọ biẹlẹ okpo na, wa kpọnmwẹ Osanobua ẹsẹsẹmwẹsẹ. Emwi ne I ta ban ne ọ wa khian uwu egbe ruẹ, ọ ye vbe khian vbene ima guan na. Ka bọ kpọnmwẹ Osanobua, ọ yin unu a, ẹ i ya khin. Bible wẹ, Osanobua ghẹ fiangbe ima nẹ, ọ gha yin unu a vbe odaro ọmwa ne agbọn hia fẹ. Ọ yin unu a ni ne ọ maa ne ọ rhiẹnrhiẹn, ẹ i gha fo vbe ẹdagbọn, isẹ. Ne a gha kpọnmwẹ Osanobua ba, ne a gha kpọnmwẹ Osanobua, isẹ. Wa rhie ekpọnmwẹ ne Nọyaẹnmwa. Rhunmwuda a wẹ ima ẹse, ito gha rẹn etẹbitẹ. U yẹ wẹ o, ukpọnmwẹ wẹ Osanobua ne ọ wo do. A rhe miẹn ọlọghọmwa rre agbọn, u ma mwẹ uwẹ ne ọ rre agbọn kpọlọ gbe. Ukpo na wegbe, emwa eso, iran miẹn emianmwẹ, emwa eso na vbe wu yọ. Sokpan itohan Osanobua ne ọ rre uhunmwu otagbọn, ọ kpọlọ gbe, a i sẹtin rhan otọ ẹre. Emwi ne ọ sẹ na uhunmwu otagbọn ma na fua, wẹ ne Osanobua nọ. Wẹ so, gie ima mwẹ emwi ne a ya kpọnmwẹ khian dẹdẹmwẹdẹ. Rhan ma ro, rhan ma orhiọn, ma ya dẹ, u ma mwẹ ruẹn o, itohan ruẹn o. Na kpọnmwẹ khian dẹdẹdẹ, wẹ ma gha ga o, ẹ ma gha ga o, dagbọn wa hia fẹ. Uwẹ ẹse, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse, a gha kpọnmwẹ khian. Enu Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Ukpo na wegbe vbe Ẹdo, ukpo na, ẹ o, edanmwẹ ne ọ rrọọ kevbe okpokpo ne ọ rrọọ gha bun. U na rhie ima le ya fẹ do sẹ ẹdẹ nẹ na, ma vbe kpọnmwẹ Osanobua. Lahọ gie ọfurre gha rre Ẹdo, gie umamwẹ ruẹn gha rre otọ Ẹdo, ke afiangbe ruẹn gha rre otọ Ẹdo, umamwẹ uwẹ gha rre otọ Ẹdo, gie Ẹdo rẹn ruẹn gberra vbene ọ ka rẹn ruẹn ne okpo, ne Ẹdo gha kpọnmwẹ khian, ne Ẹdo gha ga, ne a miẹn wẹ Osanobua ma ghi ga. Ẹdẹgbegbe vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Wa ya wẹ isẹ o, isẹ. Ma vbe kpọnmwẹ Osanobua. Wa ya ni rre, wa wẹ ẹse o, u yọ Osanobua. Ekpọnmwẹ ọghẹe, ọtẹn ima Rita Ọbokhian o, wẹ ẹse, u yọ Osanobua. Ọtẹn ima ghẹ Faith, wẹ ẹse o, Osanobua guẹ rrọọ. Ọtẹn ima ọmọ ye Patience, ọmọ ye okọ ye, ima i dẹghe wẹ dẹ, ọ ghi vbe na wa ka dẹghe wẹ. Okpokhuo, kuyọ, wẹ ẹse na vbe a dee do gu ima ga. Ọtẹn ima Favour Vivian, ọ i kpẹ na i dẹghe wẹ. Vivian kuyọ, kuyọ Ọbokhian o. Ẹhẹn, Oluwadarasimi Esther Ayomide. Oko? Ẹn? Oluwadarasimi Esther Ayomide. Vbe a ya ni kha? So we welcome you to our worship service today. May God bless you. You live in Ilorin, Ilorin, and you are studying in the University of Ilorin. God bless you. God bless you. My good friend is also there. Oh, my good friend. Ẹhẹn, Kingsley Vesugi. Imẹ i gha ya gualọ ruẹ o, kẹdẹrriọ a dee. Ọbokhian o, kuyọ, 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 ovbi ogie. Ẹhẹn, ye owa ma odẹ ma o. Ẹhẹn, kuyọ. Ẹhẹn, kuyọ. Osanobua guẹ rrọọ o, afiangbe uwa miẹn o. Kuyọ. Iran ni kẹ ya vbe ruẹ na, where are all the rest? They're so few today. May God bless them wherever they are. Wa hia fẹ ne ọ rre uku na, isẹn, ihiọn, ehẹn, igbe, igbe eva. Afiangbe Osanobua guẹ hia rrọọ o. Ehia fẹ, ke ehia fẹ. Vbene ima ka tae, ọ ya ya kpẹre ne ẹvbo ọvbehe, erha ima kevbe iye ima, a kpẹre ne iran gha dẹghe ẹre. Wa ghẹ zobọ vbọ o, ọ ya kpẹre emwi ne ima ru na hia fẹ ne ẹvbo gha dẹghe ẹre, ne ẹvbo gha dẹghe ẹre. A ya ru ibota vbe owa kevbe odẹ. Okun na, a ya dẹghe ẹre, kevbe computer. Ẹhẹn, iran ya ru ọmwa mwẹ ya. Wa ya ghẹ o, wa ya ghẹ. Ẹhẹn, Osanobua fiangbe ima ya fẹ, ọ vbe khian ya khuẹ. Ẹdẹ Friday, ima vbe do te ne ọ rre na vbọ. Ya yi ima suẹn ukhu na tuẹ. Vbe ẹdẹ Friday, Osanobua fiangbe ima ne ọ gie ima sẹ ẹdẹrriọ. Sẹ, wa wẹ baba do, wa wẹ iye ye do, ẹhẹn, wa wẹ etẹn ya do, ẹhẹn, wa wẹ esọsi ya do, ẹhẹn, mẹ te yan rre abọ, ọbokhian o, ọbokhian ma rherere, kuyọ, Osanobua fiangbe o, ka sọn kevbe avan. Isẹ, wa hia, bye bye.